ТӀаккха вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамнаной цаьрца къинхетаме хилар, цара дог лозуш хилар, тӀаккха царна цхьа новкъа деана хӀума хилча, иштта гонахьа валар. Цу хьокъехь хьадеана хилла долуш долу хьадис ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнаношца цхьаьна хьаьж деккхо хан хиллера. Юкъа новкъахь волчу хенахь, уьш новкъа дӀабоьлхучу хенахь, тӀаккха дукха паргӀат боьлхуш хилла, церан эмкалш дукха паргӀат йоьлхуш хилла, тӀаккха и цхьаъ вара да эмкалш чӀогӀа лохкуш. Цо лаьхкира боху эмкалш, мелла чехка, жима чехка яхийтархьама. Уьш цо лаьхкинчу хенахь, эцу пайхамар хӀусамнаношах цхьа хӀусамнана ю Сафият, и цо хьалха йийцина йолуш йолу. Оцу Сафияти эмкал яра боху, массарна йовза а йовзуш, бола чехка долуш, тӀаххьа йолуш, ша йодучу хенахь чӀогӀа йодуш йолуш, яра боху цуьнан иза тӀаккха. Нахана массарна хууш яра иза боху. Хууш дара боху. ТӀаккха цуьнан эмкал тӀаьхьа йисина хилла. ДӀайоьду, егге уггар ю бохуш йолу хӀокхуьнан эмкал тӀаьхьа йисина. ТӀаккха вай новкъа деана йоьлхуш хиллера боху Сафият. ТӀаккха и йоьлхуш хиллера, тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаа а хиъна, тӀе а вахана. Йо, важа эмкал тӀе ваха а йоьссина, хӀоьттина Ӏаш яра, пайхамара бӀаьрг хиш йоьхуш яра боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва Сафия, хӀун хилла хьуна, хӀун хилла хьуна, хӀунда йоьлхуш ю хьо?» аьлла, иштта шен нана пӀелг царна иштта аьлла, цуьнан бӀаьрг хиш дӀадехира боху. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун хилла хьуна аьлла. ТӀаккха Сафияс элира боху, Делан элча, иштта шен эмкал, ма хаьара, уггар дика йоцуш, тӀахъаьлла эмкал яра шен, тӀаккха хӀара иштта тӀаьхьа йисина новкъа деана йоьлхуш ю ша аьлла. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀадъелхира иза аьлла, иштта хьаста а хьаьстина, и дайдина, ялха ма ялхалахь, хьалхара ю иза аьлла, иштта, цуьнан и бала байбира боху, доккха хӀума дац, цуьнан хилларг дуй, цхьа хилла хӀума дац, охьа а ца кхетта, лаза а ца йина иза, догӀу тӀаьхьа йисина, тӀаьхьара ца яьлла иза. ХӀун ю ахь хьайна сан? Стен йогӀу паникаш, стен еза вуьйш ю хьо? Хьуна хӀун хилла? Бохуш, гӀовгӀа еш вац пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай дийр ду иза. Вай дийр ду иза. А, наоборот, хьаста а хьаьстина, иштта бӀаьрг хиш дӀа а даьхна, иштта и болх бира боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хьо жайна яздинчо боху, зуда ша тайпа хӀума ю, ша божарий санна хьал дац цуьнгахь. Зударий, тӀаккха цуьнан эмоцеш эр ду санна, уьш сиха хийцалуш. ТӀаккха цкъа иштта самукъа долуш ю, жима дӀахьаьжчу хенахь, ну, цхьа кхечу хӀуманах гӀайгӀане йийр иза. А иза, иштта хьелаш хийцалуш ю боху, зуда ша, цуьнан могушалла, цуьнан дегӀ, цуьнан кхоллам иштта бу боху. ТӀаккха цуьнан ламаз юкъара далар, кхидерг, кхидерг, оцу белхашца цхьаьна а, цуьнан хьелаш хийцало, цундела цуьнан хьелаш лардар къонахчунна тӀехь ду, и хан цуьнан хаа еза цунна, долу ма хаа деза цунна, тӀаккха муха далахь а, и хьаста а хьаьстина, цуьнан и бала, цуьнан и бакъала цуьнан цхьа хӀума хилла шена аьлла, цхьа новкъа хьовзам хилла шена аьлла, шена йоллуш йолу иза, иштта и байбан беза боху. Иштта цуьнан тӀе бала беанехь, цуьнан гергарниг веллехь, я цуьнан цхьаъ гергарниг могуш воцуш валахь, гуттар а цуьнан и бала байбар. Нагахь велла стаг валахь, иштта ялсамане гӀур ву иза, Дала цунна къинхетам бийр бу, вай дерг де, иштта даха дезаш ду, схьадаха дезаш ду бохуш, гуттар а цуьнан бала байбар, тӀаккха вай долуш долу хьолаца, тӀаккха цуьнан, тӀаккха гергарчу нахана иштта тезета вахар, цига дӀахӀоттар, шена далуш долчу хӀумангахь сема хилар, иза а иштта вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна дитина долуш долчу гӀиллакхашах ду. Цундела цхьаболуш болчу нехан шен тунсхойхьа цара цхьа хӀума хьакъ делча гучу а ца бовлуш, я аттал тезет а ца боьдуш хилар, иза гӀиллакх дац, иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна охьадиллина некъ бац иза. Муххале а, цуьнан бехке а бу уьш, цо гергарло лардан дезаш бу уьш, тӀаккха цаьрца яхь-юьхь хила еза цунна, гӀиллакх-гӀуллакх хила деза цунна. ТӀаккха цундела вай дайша олуш хилла, ненахой, тунсхой ца леринарг стаг вац олий тхуна. Цхьана хӀуманна тӀе хьан ду иза? Ненахой хьан гергара нах бу, ахьа лело безаш бу уьш, сан ненахой бу уьш бохуш, даже некъе хилчи, тайпана хилчи, тӀаккха вай ненахой бу бохуш, лардеш хьадеана ду и хӀума. Иштта шен тунсхой а уьш лара беза, цаьрца лелам хила беза, гергарло хила деза, цаьрца гӀиллакх-гӀуллакх хила деза. Цул совнаха оцу зудчун хьакъ и эшаш дар, и зуда, тӀаккха, гӀийла ю иза, цуьнгахь ницкъ бац цуьнгахь. ТӀаккха стагехь, стагана далург ца дало цунна. Цундела цуьнан хьакъ ца эшаш дар, цуьнан зулам ца дар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: ХӀокху цхьана хьадисангахь: «اللهم إني أحرج حق الضعيفين اليتيم والمرأة». Я АллахӀ, бохуша, иштта и даьӀахк хила долуш долу ши адам, цаьршинна хьакъ, цаьршинна ша гатдо цаьршинна хьакъ, я АллахӀ, де бохург ду, къинойх лацахь уьш, жоп дехахь цаьргара боху маьӀненгахьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шиъ хьахийра боху. И хӀун ду? Бо ду, зуда ю-кх. Цундела бо тӀехӀотта да вац цунна. ГӀо даккха да вац цунна. ТӀаккха цунна и вацара аьлла, и бо а охьатаӀдинехьа, Делан Элчанан доӀан кӀел нислур ву хьо. Я АллахӀ, Дела, къих лацахь иза. Жоп дехахь цуьнгара боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и бо хьакъ ахь эшинехь, и бо ахь охьатаӀийнехь, и бона ахь цхьа зулам динехь. Иштта шолгӀаниг хӀун ю, мила ю? Зуда ю. И хуьлу хьан хӀусамнана хуьлийла иза, и хуьлийла хьан нус.